Мин сойолорум. Миэхэ, миэхэ мин нибэ кэлэннэр дии. Специально я наабыт. Бу спартакиада. Дойдум түһүлгэтэ туохтур буолла, тосхойор буоллаҕа. Тосхойор, тосхойор. Оттон сыралаһарым бэт, сырдатарым бэт. Дойдум. Дьэ бу үчүгэй хапсыы хэттэ ой киилэҕэ бастакы миэстэни былдьаһыы. Кыһыл муннуктан Айсен Потапов. Күөх муннуктан Ньургун Скрябин. Бу улаататтан үчүгэй тустууну кэтэһэбит. Үчүгэй тустууну. Конечно. Бырахсыыны, албастаныын сытыы киһини. Чуоккай бу. Дьэ, улааттар Маны ыллара Була. Була, була, көрө. Бэһэлээҕэр үчүгэй тустуу буолуоҕа. Айсен даҕаны киирсэр. Ньургун анньатар! Киирсэн баран хаалар хаалыаҕа син биир. Ньургун ас! Ас Ньургун! Ханнык эмэ кыра быры... Таарымады! Кинини бырастыырмат буолуохтаах. Тоҕо? Ньургун, Ньургун ыһыллыма. Оо, сүрүктүм убатаҕа иннэ Ньургун оҕороору бэйдэ тиэр баран түстэ дии. Онтон Айсен үөһэттэн үлэлээн истэҕин тохтотон истилэр. Онно ханнык туох сүрү бар? Дьэ ол судьуйалар көрөллөр запиһи билигин быһаарыахтара. Биһиги ханаабытыгар улахан манна Туохтаах этэ. Аа, сөпкө Еще баайаҕа Дьэ тустуу буолар. Айсен туста. Айсен Потапов. Ол футбол маастара. Республика икки төгүллээх чемпиона. Үөһээ Дьааҥы ыччата. Соторутааҕыта Үс да Потапов ити сөптөөх быһаарыы. Ити аата ити Күөх муннуктар мөккүһэннэр туһамматылар. Төттөрүтүн сүтэ сүүйтэрдилэр. Киирдэ! Киирдэ, киирдэ! Билиҥҥитэ олороллор, олороллор! Куотар, куотар! Айсен Ити хамсаныытыгар Ньургуҥҥа икки баалы биэрдилэр. Үс иккигэ, үс иккигэ Потапов бэйэн иһэр. Чоккай буолбута. Балайанньа булажис гынар буолбут. Это класс. Олох приемҥа булажис гыныахханаада. Аттылар үтүөлээх тренер Василий Петрович Уваров олорор. Эмиэ дьыала манна бэйэтэ санаатыгар туста олорор быһыылаах. Тренер тустуур киһи. Оннук. Это Ньургун вылазис гынна балаһыанньа. Это это класс. Блин, авиа. Үлээх тренер. Ага. Элбэх. Волейбол! Ганса. Ой, ой, ана накабыһын тохтута. Кыттыһар да. Дойдутугар кэлдэ. Бууча буолла. А, да, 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 Гаврил, олор, олор, олор. Ганя! Ганя! Ганя, олор! Дьэ, батты да. Дьэ, дьэ, үчүгэй. Үс үскэ. Үс үскэ. Манна булуохтаах онно исси. Дьэ, тустуу дьаха. Үс үскэ. Тустуу дьаһаланна. Тустуу дьаһаланна. Тустуу дьаһаланна. Бастакы түһүмэх бүттэ. Үс үскэ. Вот. Этэргэ дылы көрөөччүлэри мүлгэ сүдүөр олордор Ону ардыгар тренердэр өссө күүтүтэн биэрэллэр. Остуолга сүүрэн тиийэллэр. Эй, молодец. Күрэхтэһии буоллаҕай. Конечно. Азарт. Күрэхтэһиигэ эмиэ накал баара үчүгэй. Хапсыһыыны ытыы хатар ити. В рамках правила только. Браабыла быһыытынан. Браабылаттан туораабакка. Василий Петрович этэригэр сөбүлэһэбит. Барыта быраабыла быһыытынан булуохтаах. Иккис түһүмэх саҕаланна. Ахсаан үс үскэ. Yes! Ньургун киирбитин Айсен хабан ылла. Салгы туох буоларын көрүөхпүт. Ньургун зырыттаҕа. Ньургун үчүгэй баатык миэнсилээччи. Кини тилэхтиир даҕаны. Тилэхтиир даҕаны миэнсилиир. Уонна паартыры эмиэ күүстээх. О, паартырыгар оттон таатырбыт албастаах. Синий пассив, эй! Синий пассив! Пассив синий! Үс үскэ, үс үскэ. Өйөргө сытыы хапсыһыы буола турар. Ону уолаттар бэйэлэрэ эрэ билэллэр. Иккиэн тахсан буолуох. Өрө күтэх! Өрө күтэх! Өрө бас! Тобукку турар! Два балла! Два балла! Давай. Ньургун ылла. Биэс үскэ буолла. Ахсаан биэс үскэ. Ахсаан биэс үскэ. Оо. Айсен. Ахсаан биэс үскэ. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Айсен хаан кэллэ. Ньургун, Ньургун, собранно, собранно. Ыыллыма олох. Биэс үскэ. Четко үлэлиэххэ наада, четко. Айсен кымньыылар булахтаах. Айсен Айсен билигин Айсен билигин билиэхтээх. Айсен билиэхтээх. Айсен үллэ! Оннук. Оннук.